Ирид лагьай гьадис имам ан-Нававидин, رحمه الله, гьадисрикай. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Абу Рукъайя Тамим ибн Авс ад-Дари лугьудай сагьабиди, رضي الله عنه, лугьузва, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанвалда: الدين النصيحة. Дин насигьат я, дугъривал я, сидкь я. Сагьабийри лагьана, са риваятда атайвал, пуд сефер текрарнавалда Расулуллагьди صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة، الدين النصيحة، الدين النصيحة. Дин насигьат я, дин насигьат я, дин насигьат я. Сагьабийри хабар кьуна: Я Расулуллагь, нин вилик? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьана: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. Аллагьдин вилик, ктабдин вилик, яни Къуръандиз, ва Пайгъамбардин вилик, ва мусурманрин чӀехибурун вилик, имамрин, яни эмир сагьибрин ва вири мусурманрин. Имам Муслима риваятнава. Аллагьдин вилик насигьат, Аллагьдин вилик дугъривал, мана ам я хьи, Аллагь Тааладик иман гъун ва ширк тавун, Аллагь Таала Раббивилел текарун, цавар, чилерин Халикь я лугьун, ва гьакӀни илагьвилелни, яни ибадатни, дуьаярни, къурбандарни вири гьадак элкъуьн. Аллагь Таала хьиз маса шей ва я маса кас пара кӀан тахьун, Аллагь Тааладал хьиз маса шейэрал таваккул тавун, ва гьакӀа риякар, яни масабур патал ийизвай са ибадатни, ийизвай са кӀвалахни масад патал, масадан хъсан гафар патал тавун, ва гьакӀни Аллагь Таала текарун, Аллагь Тааладин тӀварарал ва адан сифетрал, ам нукьсанрикай михьи авун. Ва Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай инсанар пара кӀан хьун Аллагь патал, ва Аллагь Тааладиз дакӀан инсанар дакӀан хьун, ва гьакӀа Аллагь Тааладиз шукур авун, ганвай няметар хиве кьун, ва гьакӀа яшамиш хьун, Аллагь Таалади Къуръан кӀелна, чирвал къачуна, Аллагьдикай хабар хьана. Гьам я насигьат Аллагьдин вилик. Ва кьвед лагьайди вуч лагьанай? ولكتابه, Аллагь Тааладин ктабдин вилик. Яни Аллагь Тааладин Къуръан чир хьана кӀанзава чаз. Аллагь Тааладин Къуръан, китаб, гьадай чирвал къачуна кӀанзава, амална кӀанзава, фикирна кӀанзава. Ва адан тефсир чириз алахъна кӀанзава, гьарис хьана кӀанзава. Ва масабуруз чирна кӀанзава, жуван хизанрилай башламишна, ва гьакӀа. ولرسوله, ва адан китаб, пайгъамбардиз. Пайгъамбардин вилик инсан насигьат, яни дугъри хьун, мана ам я хьи, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдик иман гъун ва адакай хабар хьун, адан уьмуьрдикай кӀелун, чирвал къачун, адан суннадиз амал авун, Расулуллагь صلى الله عليه وسلم пара кӀан хьун, адалай атанвай гьадисар, вири сагьигь рекьел атанвай гьадисар, вири кьабул авун. Ва жезмай кьван вири гьадисриз амал ийиз чалиш хьун, чалишмиш хьун, гьарис хьун. Ва гьакӀни Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم жуван нефсилайни, балайрилайни, диде-бубадилайни, вири инсанрилайни пара кӀан хьун. Ва гьакӀа. Ва мусурманрин имамриз лагьайла, яни эмир сагьибар лагьай чӀал я. Гьабуруз хийир-дуьа авун, гьабуруз дуьзгуьн насигьат гун. Ва диндин рекьел гъазаватдиз эвер гайила жаваб гун. Гъазават авун ва абуруз акси акъат тавун ва гьам гьакӀ лагьай чӀал я. وعامتهم, ва вири инсанрин вилик дугъри хьун, рикӀин сидкьидалди, яни насигьат инсанрин вилик, мана ам я хьи, абуруз хъсанвал авун, жуваз кӀандай шей гьабурузни кӀан хьун. Абурун мал-девлет ва намусдиз зиян гун тавун, хуьн абур алачирла, ва гьакӀа абуруз хъсанвал кӀвалахар, хъсан кӀвалахар эмириз гуз, пис кӀвалахрикай яргъал авун. Ва чӀехидаз гьуьрмет авун, гъвечӀидазни рагьмет ийиз ва гьакӀа. Насигьат кӀан хьайила, насигьат гуз, гьам я вири инсанрихъ галаз дугъри хьун. Яни Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лагьайвал: الدين النصيحة, дин насигьат я, дугъривал я, рикӀин сидкь я, Аллагьдин вилик, ктабдин вилик ва адан пайгъамбардин вилик, имамрин вилик ва вири инсанрин вилик. Ва гьам, гьа им я гьадисдин куьрелди мана. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.